Jadi nih nih ya. Justru abang kesini maksudnya jangan bikin kecewa abang nanti gitu loh. Masalahnya apa-apa? Apabila nanti disebut di daftar orang tersebut tidak muncul, siapa yang kecewa? Pasti kan AA yang kecewa. Sip, ya. Anda juga. Rame amat, ada apaan nih? Ini, Ci, ada. Hei, lu udah dandan nih? Dandan apa? Pakai dandan apa, dandan apa? Lupa ya? Situ, situ deh. Makanya hujan-hujan saya sampai nih kemari. Ini gua kegencet. Ini lu mau kemana, Mas? Udah kayak aja. Gimana aja bikin malu si tua-tua bukan mikir. Lah dia kegencet, gua kegencet, kegencet. Di mana kegencet dia kan yang kegencet dia. Lah iya, depan yang meleset gua, ya. Bilangin melawan.